Deal with it, Coxman. Come in, Coxman. Come in, Coxman. One time! One time! One time! Alright. Yuh see, this is why we seh we want Coxman energy inna di field same way, yuh know. Not just only pon di borderline, inna di field. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Weh yuh seh, Dream Team? One team. One team? Dream Team. Yeah, dat sound hungry and food a cook. And nuff a unu eat. It's a Dream Team. One team. One team. Dream Team. Pull up and mek Coxman deal. Coxman deh. Coxman, come deal with it, Coxman. Come in, Coxman. Come in, Coxman. One team. One team. One team. One team. Alright. Yuh see, this is why we seh we want Coxman energy inna di field same way, yuh know. Not just only pon di borderline, inna di field. Di strongest. So we want big up Angela and Joan, yuh know, Dream Team auntie. Di other day when she give us 350 US, yuh know, fi di Dream Team. So, yuh know, we change it and we share it up, $2,000 each to everyone. And we seh from Joan. Angela is the one that give us the money and the T-shirt. So she said she don't want the fame, so she want her sister named Joan. So we know Angela is Dream Team auntie. Yeah. So we have to give her a round of applause, Dream Team auntie. Yeah, we have Dream. Psalms nuh deh. I gonna fire the boy, Psalms, yuh see. I gonna fire him. Up inna him feelings. Alright then, so we gonna do it from here so then. Alright, so this is $2,000 from Joan from the US, Dream Team auntie. Joan from the US, Dream Team auntie, give thanks and blessing every time. Yo, yeah. One. Boom. Joan, blessing and one love for this two kids. Esther, go for that thing there for me now. Thank you very much for your token, Joan. Thank you very much. Quick now. Joan, big up yuhself, yuh know. Dream Team auntie, whole heap a respect and nuff love. Thanks. Yeah. Here, Prince. Joan, big up yuhself. Whole heap a love, whole heap a respect. Thank you for this. Yeah. GMT Auntie. Joan, whole heap a love, yuh know, whole heap a respect, yuh know. Hear dat? One thing, hear dat? Yeah. Dream Team Auntie. Blessed thanks and love, yuh know. And Joan, blessings straight. Yeah. And large up. Oneness. Straight. Painter. Dream Team Auntie. Joan, big up yuhself, yuh know, food basket never empty. Heart a love. Yeah. Dream Team Auntie. Joan. And more love, yuh know. And Angela. And Angela. Mi and unu food basket never empty, yuh know, seh. Protection, wi seh, yuh know. Yeah. Straight. Trench Town, unu seh. For real. Alright then. Dream Team Auntie, Angela, one family, yuh know. And yuh a tek care a wi all di time, yuh know, so. Yeah. Glad fi meet yuh. Yuh get mi? Yeah. Inna real life, blessings. Inna real life. Straight, yeah. Whoa. Oh, yeah, man. Dream Team Auntie. Nuff love and respect yuh tokens, yeah? Yeah. Nuff love, yuh know, yeah. Joan, respect, yuh know. Right, Parks. Yeah, Joan and Dream Team Auntie, more love, yuh know. Whole family, all a unu. Yeah. Big thanks. Young trade man. Yeah, man. Dream Team Auntie. Yeah, no. Heart a love. Respect. Yuh food basket never empty. Dream Team! One team! Dream Team! One team! Alright. Angela, Miss Joan, yeah. More blessings. And mi food basket never empty. Dream Team Auntie, blessings. Yes, sir. I wanna name Baby in a Bottle. Is that what, a Baby in a Bottle? I wanna name Baby in a Bottle. A likkle daughter mek it. Okay, oh, Shara, oh, likkle daughter. Yeah. Baby in a Bottle. Baby in a Bottle. Yeah. Auntie, Joan, Angela, thanks very much for this token. Mi food basket never empty. Yeah. Angela. Dream Team Auntie, Angela, thank you very much. May the Lord bless you and keep you safe here. Safety, right? Yeah. 100%. Love. Love. Hey, Esther from Dream Team Auntie. Angela and Joan. Thanks, Angela and Joan. God bless you all. Likkle. Dream Team Auntie, many love, many thanks, many gratitude. Thank you fi all a di donors dem, fi all a di Dream Team. One love. Yeah. Hero. Yeah, man. Dream Team Auntie, give thanks, yeah, Angela? Yeah. I fi give thanks, yeah? One team and one love, yeah? Alright then. So, how mi see Kedan? Yeah, yeah. Kedan, mi see. Mi deal wid Kedan. Come in, come in, Rasta Jackson. So yuh done know yuh walk wid it as well, so mi haffi give yuh something same way. Auntie, nuff love, respect, huh? And honor, big up yuhself every time. Yeah. Rasta Jackson, love yuh every time. Yeah. Yeah, love yuh every time. Boom. Yeah. Boom, Don Demise. Yeah. Mi have $5,000 fi yuh, fi yuh birthday. Yeah. From Lady D. Alright. From the UK. Alright. Lady D from the UK, blessed and one love. Respect and thanks, yeah? Happy birthday. Happy birthday. Present. Yeah. Thanks very much. Yeah. Alright, give thanks. And we have Tall P. We have $2,000 for you from Julia from the UK. Julia, whole heap a blessing and whole heap a respect, yuh know. Yuh hear dat? Keep up di love same way, yuh hear dat? Straight love. One team. Dream Team. Dream Team. And mi also have $2,000 again for you from Two Dreads from Port St. Lucie, Florida. Two Dread. Yeah, Two Dread from Port St. Lucie, Florida. Two Dread, big up, yuh know. Whole heap a love, yuh know. Straight love, yuh know. One love, wi seh, yuh know. Bob Marley seh one love, wi seh one team. Dream Team. Yeah. Straight, yeah, man. Respect, yuh hear dat? Alright, and give thanks. So we give thanks to Dream Team Auntie. Dream Team Auntie. And also Joan. Joan. You know, Dream Team Auntie also. Yeah, man, so. Big up all of dem, yuh know. Yeah, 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 turn Coxman. We seh, Dream Team! One team! One team! Dream Team! Coxman, Dream Team! One team! One team! Dream Team! See a Coxman energy dat, yuh know, yuh know di ting go. Dream Team! Dream Team! Alright, Zaire. Zaire, Zaire, pull up on di last time. Dream Team, one team. One team, Dream Team. Yeah. Great man deh, yuh know. Yeah, young shit, man. Right, fresh up back the boy, deh, see it. Right, show some more. Yeah, man. Water. Yeah. So, Roger, how far yuh build a wall yah to? Wi a go all the way around? All the way around. Come down in the middle. Come down in the middle. Right down in the middle. Two different lot, yuh know? Two different lot. Yeah, so dat split down the middle after. Come right down between it. Oh. Alright. Still have a whole heap a work left fi do, man. Nuh gone away yet, though. Yeah. Water in the middle. So when time a time fi Flash now, then Tall P a come in, come Tall P can come show him best. Yeah. Yeah. When a time. I swear, him learn. Yeah. A road settings right now. Yuh see it look now? So it look now, man. So it look. Concrete. That's what. So yuh send the prefect pon the road too, Baja? Eh? The prefect. Yeah. Yeah, man, prefect deh. I'm on it, yuh know. From, oh. Prefect, the painter deh. I'm on it. Okay. Pon a different project. So that's one more project weh yuh get now, yuh just, yeah, send dem pon it. And Joe. And Joe as well. Yeah, Price Right pon a different project. On a different project. And yuh have Lem pon a different project too. Diamond, deh a Stone Hill. Deh a Stone Hill. So Lem deh pon a different project as well too. And Joe, it just so. Prefect. So, Father God still a continue fi shine him blessing. Same way. Yeah, we a try fi make the best use of it. Yeah. So, this it. Yeah, right, this it. Yeah. Blessing still a flow. Yeah, man, blessing still a flow. Come on. Yeah. Wow, chef nuh inna di kitchen today. Well, him did. And now him out again. Yeah. Ah, dat work, yuh know? Yeah. New York twice, yuh know? Oh yeah, mi haffi work twice as hard. Mi haffi work in di kitchen. New York, mi a do di work, mi a work, yuh know? Yeah. Proper. Twice as hard yuh haffi a work. Wow, chef, 'cause yuh seh twice New York, yuh know, so yuh haffi a do two things at once now. Yeah, man, twice, yuh know. In di kitchen and out di kitchen. And then up on di concrete the same way. Yeah, mixing mortar with likkle cement, gravel and water. Yeah. Yeah, New York a do dem work. Mi nah work wid Trump, yuh know. Yeah. Yeah, man. Alright, so look, at di first, yuh see teacher mixing up. This is how di teacher mixing mortar. Teacher mix mortar, yuh know. Everything one time, right? Yeah. So run out bucket, run out bucket. It a go be a joy fi di people dem see back at least some a di Dream Team members dem together, doing back di good deeds same way, despite wah a gwaan inna di community. Yuh know? Yes, sir. When yuh bless, yuh bless. Yeah. Yeah. There's only righteousness can continue. Yeah. And love. 'Cause if we never righteousness and love, we nuh deh yah so. Who did the right so? We nuh stuck. We nuh di foolishness. Yeah. We nah put unu away. No. Non-progressive. Non-progressive. Yuh understand? So a progress this. Look around. Yeah. So I can see is progress. True. Progress. So once yuh deal wid righteousness and upliftment, it must work. Have to prosper. So we put in di work down deh. I see it as a now. Dream Team. So yuh see, di only real team. And di blessing dat a continue because if we never do di good deed, these donors who are viewers who watch di program woulda reach out and seh, "Alright then, we give dem something to do on di outside," yuh know? So yuh see what good, when yuh do good, yeah, man, good follow, yeah, man. Good follow. Follow, brother. As yuh can see, this is a lot of good a return back. Can see wah a gwaan. Nobody feel like dem left out, yuh know. Yeah, nobody nuh left out. Still a do it. It's a rotation. Yeah. Still one thing. Yeah, man. Everything is on di rotation. Yeah. Boy, yeah. Nah leave out no one. Real, man. Yuh seh, "Wow, chef, nah leave out no one." So put on mi shirt, yuh know. Yeah. Time hot. Same way, 'cause we still haffi represent same way. Yeah, man. Deh pon it same way, man. Mi sweat, yuh know. Yeah. We have mortar mix and concrete. Nuff. Nuff. Yes, sir. See it deh? Yeah, man. Nuff. Seh big up inna Yankee. Yeah. Send no last voice note di way yuh send out. Yeah. Big up yuhself, Yankee. Yankee. Yeah, man. Big up nuff time, Yankee. Yeah. Whole heap a love inna Yankee. Nuff football mi a play inna Yankee. Whole heap a ball. Yeah, man. Mi seh call and brother. Big up yuh brother too. Nuff love. Yeah. Manners. Call and Dennis. Manners. Yeah. To all donors. Yeah. We know unu have a back same way, yuh know. All donors. All a dem. From start until this time. And it's no finish, no ending, no until this time. Until this time. Still a progress. Sure. Sharon, big up yuhself, 'cause yuh mek this possible. Yeah. Wid this a gwaan, di youth dem can eat something. Yeah, yeah. So, thanks fi have di confidence inna di Dream Team. Same. And inna us, we nah fail, we nah fail. Big up yuhself, Sharon. Nuff love. 'Cause we can't stop thank her, yuh know, 'cause it's a lot of trust she put inna di Dream Team fi we can actually deh a place inna her community a tek on di work fi her, yuh know. Yeah, man, that's how we tek on di work fi her, man. Nuff love inna Sharon. Yeah. This is only the beginning. First time I come over here, she mek sure give mi everything fi go cook. Oh, she get everything fi go cook. Yeah. Yeah, man. She know mi name from day one and di first mi a see her. Yeah, 'cause she watch yuh all di time. Yeah, so nuff love mi have fi her too, yuh know. Yeah. But Jah di man fi do di thing, yuh know. And got done, see there. Sharon. Yeah. Yeah, man, no love, yeah. Whoa. Yuh seh, whoa. Can sing a Sharon song fi yuh? Go on now. Sharon, yuh pregnant, yuh pregnant. Yes, mama. Yuh know, star, yo. No, mama. Love, yuh know. Sharon, nuff love. Yeah. Yuh want go di 100, yuh know. Just like a 40. 40. Yeah. So yuh have 60 more to go. Yeah, so, and even if yuh done, yuh get 60 more, yeah? Yeah. Yeah, man. More and more. Straight. Journey continue. Yeah, man, so people, and as you can see, the young trade man Yeah, left on it. is still back at it same way. Yeah. Yuh know? Alright, sure, yeah. And yuh done know, brother. Great, yuh know? Yeah, yeah. Yeah, different. We glad yuh kinda feel a likkle better now when yuh come out of the likkle atmosphere weh yuh in and come in a something different now, yuh know? Different environment. Kinda give that different likkle upliftment in yuh mind, yuh know? So yuh tek yuh mind off of the surrounding and what happen at least. True, true. Trust me, for the past few days, man, tell yuh, man. Past 2 days, painful. Past few days. Painful. Rough. Yuh understand, man? Rough. Nah lie, man. But as we seh, yuh know, have faith, believe, and stay strong, and just think positive. Yeah, yeah. Yuh understand? Definitely. Better things ahead of we. Of course. Greater things. Yuh understand? Greater things. And once there is a God, everything is possible. Everything is possible. Yes. And yuh see the hero bring mortar, some cement, gravel mix up and water. Never lazy. No, man. No. Lazy now, yeah, man. Yuh can work, man. So yuh cast off the whole a go all the way around Baja. Yeah. Get some block up, yuh know? Yeah. As yuh can see pon line, the block done run pon line, so. So yuh have that stretch here. The other side, yuh know. And fi go round the corner, this one go all the way down. Wow. Need some work. Oh yeah, but one a dem day, yeah. Oh, and couple a we go Mandeville as well, yuh know, get a likkle experience deh, yuh know. Yeah. So yuh know, so at least one do fi the and get some fresh air. Yeah. Go experiment Lambert cooking. Oh, yeah. Baja, mi fi go see wah a go on here, man. See it when you watch it. Well, Baja always watch him pon Jamaica Good Life. Yeah. Lambert, yuh know, but have him taste it. Bad. Bad, Baja, it's bad. Mi enjoy seafood, mi enjoy it, Baja. Bad. Love it, full joy. The man do the lobster, Baja, with the mango. Ah, yuh see him fry the lobster. Yeah, and the man put the mango and the pineapple. Yeah. And the man make a base fi the sauce. Yeah. The base, yo, bad, mi a tell yuh, Baja, bad, bad. Lambert, big up yuhself, man. Yeah, man. Yuh know, definitely I go see the dream team coming down here soon. Real a real, man. Yeah, man. And seh real a real. Yes, sir. Yeah. Bar nah go work, that's all. All that more. Full it up. Yuh, enough concrete, yeah. Baller. Boy, I feel like the Curtis. Mi tell him seh it a go heavy, him seh, "Take yuh time." Please, hero get back him muscles dem, yuh know? Yeah. Build up back the muscles dem. Muscle dem, did a lose. As a superhero, yuh know, yuh have to have muscle, yuh know. Like Superman and Batman and the whole a dem, dem have muscle. So every hero have a strong. And him a Superman. And him a Superman. Watch out now. Yuh see, live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.